Penod 1. Caer narfon 1999 Penod 1. Caer narfon 1999 Henry e ten het, Henry e ten het, gwydda'r plant gan chwerthu yn ar ei ffen. A dyna oedd y tro cyntaf i Henry dim ond unig. Roedd yn adnabod pob un ohonynt, ond er i ddiedrych i fyw eu higad, dim ond gwawd o wylau. Peth sobor ydi lot o eban troi'n dorf, a rheini gyd yn eich erbyn. Y cwbl fydre Henry et sy'n neud oedd atal i hyn rhaid Dyna pryd aeth Gladys Williams i sefyll wrth i ochr. Mae'n syndod faint o hanef fe dar un i wneud. Cywch eich ceged iawliad. Be sy'n bod arnech chi? Gweiddodd wedi gwylltio'n gacwm. Tawodd y criwa edrych yn syn. Ewch, gorchmynodd Gladys, a chwyfio braich brau eich arnynt. Ewch oma! Does gennych chi ddim cwylydd? Mwy o sydyn roedd y hwyl ar ben, a throdd y plant fel un haid y diflannu. Troedd Gladys i edrych arni. Ti'n iawn, Henriette? Nododd Henrietta at y ddim o'r dagrau cynta'n cyffwrdd i boch, ni allai ddweud yr un gair. Tyrd, mi gerddai i adre efo ti, mewn gladys yn ddilol. i ddim beth ddim bod efo nhw, eisiau berwyr cwbl lot ma'n asu ffeta. Gwynodd Henriette, ac o'r diwrnod hwnnw roedd o ddwy ddarch ifanc, yn bedair ar oed a gladys wedi cael ei ffymtheg yn ffrindiau. Byddai'r ddwy yn rhannu popeth, ei jokes, ei cyfrinachau, ei breiddwydion a'i hofnau Dea Gladys yn aml y gartref i chwarae a cofydd diwnod y diwnod yr grymodd y gallu nhw'n chwarae yn hi Gladys. Fedrwn i ddim, meddai Gladys yn bendans gan gochi. Ond ti'n gael dod i'n hi fi? A y tro cyntaf doedd gan Gladys ddim i'w dweud. Pam na chai ddod i dy di di, gofynodd Henriati wedyn yn benderfynol o gael a dyna pryd y bydd rhaid i Gladys gyfaddef y gyfrinach. Mae dad yn yfed. Cofiodd Henrietta'r argraff naeth y frawddeg horna ni, a faint gwstodd hi gladys o'r fod cyfaddedd. Gweithio ar y cei wnaeth Abel Williams, ac er ei fod yn ddyn digon sarig, doedd Henriette erioed wedi meddwl o'r problem gartref. Cyfrin a chytili oedd fod Abel yn yr o'r hoff o'r beint, a byddai hyn yn achos i'r problema. Roedd hi'n broblem gyfarwydd yn effeithio ar lawer o gartrefi yn y dref, ond ar y raig yn y tŷ, ar y raig ti byddai'r bech mwyaf bob tro. Roedd mam Gladys yn byw drwy ifferm. Gwledydd oedd yr hynna fel bimp o blant a roedd yn disgwyl iddi ysgwyddo llawer o'r braich gatref. Roedd pob dim yn iawn os oedd yna drefn, ond yn rhi aml o lawer cael drefn honno i choli. Yn ffodus, byddai'r plant yn glid yn ei gwely ac yn cysgu'n sewn dar nosadwn, ond di nosadwn deffrodd gladys efo sŵn cyrro mawr ar y drws ffrynt. Clywodd sŵn traed i mam yn rhithro at y drws a mentrodd gladys i dop y grisia, yn poeni fod lladron yn ei bygwrdd pan agorwyd y drws, un lleidyr daeth dros yr hunog a hwnnw'n ddigon trwsgol ei geriddiad. Gwelodd i mam yn taflwy golwg dîr gymys arno a hwnnw'n tagu ac yn regu dan ei wynt. Pam gododd i ben, dychrynodd gladys o weld mae thad tha dydoedd mewn cyflwr na welodd hi o yn ddo ei o'r blaen. Roedd e wedi meddwi gormod i symud a'i mam fel delw o'i flaen. A be wyt ti'n swyllio ar dywed? Gyfynodd yn flwysg. Paid y gwyddi neu mae di'n deffro blant, at y mam. Paid hyn, paid llall, be ar y ti ddynas o'r rhaifiau na i drwy'r amser, meddai gan wythio heibo iddi. Gafelodd yn filen yn ei braich a thynu o'r drws. Tyr do fan o! Fano! Dwi ddim wedi cloi'r drws ebel, e hithau. Fi sy'n cloi'r drws, fi dwi'r pentelwi, meddai ebel, gan gymryd y gored gan ei graig. Bistachodd ebel efo'r gored, ond yn ofer ac fe gollunodd. Tygodd ei mamu godi, ond roeddodd adfel gec hegar i ddynes iddi disgyn. Cwta dy Be ti'n neud â lawr? Siol i'r canllaw, sychiodd Gladys ar ei mam yn codi'n araf, ac wedi iddi godi gwasgodd apel hi erbyn y wal. Fi sy'n cael drws, reit? Fi. Fi piar drws, fi piar ti, a fi piar tu. Fy chi paid busnesu, ballt! Ar hynny, rhoddodd glipan iddi, ac yn drwsgol llisgodd ei hun i gyfeiriad y gegin plygodd ei famr ei phen a'i wylo'n hidwl. Yn ddistaw ddistaw bach ar flaenau thraid a'i'r gladys yn ôl i'w gwely, roedd hithau bella yn rhan o gyfrinach dychrynllid y teulu. Y bora wedyn, roedd pawb yn smalw nad oedd dim yn bod, a thybiodd gladys mae bryddwydio'r cyfan o naeth cyn sylwi ar chwydd ar ei foch ei mam. Penod 1. Caer narfon 1919. Henry E. Ten Het, henriet, hen Ten Het, gwydda'r er plant gan chwerthu ar ei ffen. A dyna oedd y tro cynta i Henry dim ond unig. Roedd yn adnabod pob un ohonynt, ond er i ddiedrych i fyw eu llygad, dim ond gwawd o welau. Peth sobor ydi lot o eban troi'n dorf, a rheini gyd yn eu cherbyn. Y cwbl fydre Henry Et sy'n wneud oedd atal i hun rhaid crio. Dyna pryd aeth Gladys Williams i sefyll wrth i ochr mae'n syndod faint o wahaneth fe'n un i'n wneud. Ceiwch eich ceged iawliad, be sy'n bod arnych chi, gweiddodd, wedi gwylltio'n gacwm. Tawodd y criwa edrych yn syn. Ewch, gorch mynydd gladys, a chwyfio i braich arnynt. Ewch oma! Does dos gyna chi ddim cwylydd? Mwy as roedd y hwyl ar ben, a throdd y plant fel un haid y di blannu. Troedd gladys i edrych arni. Ti'n iawn, Henriat? Nododd Henriat a thimor o'r dagrau cyntaf yn cyffwrdd i boch, ni allai ddweud yr un gair. Tirt, mi gerdai i edra efo ti, meddai Gladys yn ddîlol. Wna i ddim beth ddim bod efo nhw, eisiau berwyr cwbl lot ma'n asu ffita. Gwynodd Henriette, ac o'r diwrnod hwnnw, roedd o ddwy dderchifanc, Henriette yn 14 oed, a Gladys wedi cael ei ffymtheg yn ffrindiau. Byddai'r ddwy yn rhannu popeth, ei jocs, ei cyfrinachau, ei brydwydion a'i hofnau. Deuai Gladys yn aml y gartref Henriette i chwarae, a ofodd Henriette ar y diwrnod yr awgrymoedd o gallu nhw chwarae yn hi Gladys. Fytrwn i ddim, meddai Gladys yn bendant gan gochi. Ond ti'n cael dod i'n hi fi? Am y tro cynta doedd gan Gladys ddim i'w dweud. Pam na chai i ddod i dy dy di? gofynnodd Henriat wedyn, yn benderfynol o gael atab. A dyna pryd y bydd rhaid i Gladys cyfaddef y gyfrinach. Mae dad yn yfed. Cofiodd Henriat ar argraff naeth y frawdd y ni, a faint disgwylodd hi Gladys o'r fod cyfaddef gweithio ar y cei wnaeth Abel Williams, ac er i fod yn ddyn digon sarig, doedd Henriette erioed wedi meddwl o'r problem gartref. Cyfrin a chateulu oedd fod Abel yn yr o'r hoff o'r beint, a byddai hyn yn achosi problema. Roedd hi'n broblem gyfarwydd yn effeithio ar lawer o gartrefi yn y dref, ond ar y raig, yn y tŷ, ar y raig ti byddai'r bech mwyaf bob tro. Roedd mam Gladys yn byw drwy uffern, Gledys oedd yr hynna fel bim po blant a roedd yn disgwyl iddi ddi ysgwyddo llawer o'r baich gartref. Roedd pob dim yn iawn os oedd yna drefn, ond yn rhy aml o lawer cael drefn honno ei choli. Photis, yn ffodus, byddai'r plant yn glid yn ei gwely ac yn cysgu'n sŵn dar nosadwn, ond di nosadwn deffrodd Gledys efo sŵn cyrro mawr ar y drws ffrynt. Clywodd sŵn traed i mam yn rhithro at y drws a mentrodd Gledys i dop y grisia, yn poeni fod lladron yn ei bygwrth. Pan agorwyd y drws, Un lleidiad daeth dros y rhinog a hwnnw'n ddigon trwsgol i geriddiad. Gwelodd i mam yn taflw golwg dîr gymys arno a hwnnw'n tagu ac yn regu dan i wynt. Pam gododd i ben, dychrynodd gladys o fod mae thad dydoedd mae'n cyflwr na welodd hi o yn ddo i o'r blaen. Roedd o wedi meddwi gormod i symud a'i mam fel delw o'i flaen. A be wyt ti'n swyllio dywed? Gyfynodd yn flwysg. Paid y gwyddi neu mae di'n deffro blant, atebodd y i mam. Paid hyn, paid hiall. Be ar y ti ddynas o'r na i drwy'r amser? Meddai gan wthio heibo iddi. Gafelodd yn filen yn ei braich a thynu o'r drws. Tyr do o! Dwi ddim wedi cloi'r drws ebel, e glirodd hithau. Fi sy'n cloi'r drws, fi dwi'r pentelwi, meddai ebel, gan gymryd y gored gan ei graig. Bus dachodd ebel efo'r gored, ond yn ofer ac feig o llunodd. Plogodd ei mamu godi, ond roddodd ebel gecegar hegar nes i ddi disgyn. Codad yn es! Be ti'n ei dar lawr? Siol'r ôl canllaw, sychiodd glodus ar ei mam yn codi'n araf, ac wedi iddi godi gwasgodd abel hi erbyn y wal. Fi sy'n cael drws, reit? Fi. Fi piar drws, fi piar ti, a fi piar tu. Fy chi paid busnesu, ballt. Ar hynny, rhoddodd glipan i fi, ac yn drwsgol llysgodd ei hun i gyfeiriad y gegin. Plygodd ei fam ei ffen a'i wylo'n hidl, yn ddistaw ddistaw bach ar flaenau thraid a'i gladys yn ôl i'w gwely roedd hithau bella yn rhan o gyfrinach dychrynllid y teulu. Y bora wedyn, roedd pawb yn smalio nad oedd dim yn bod, a thybiodd Gladys mae bryddwydio'r cyfan o naeth cyn sylwi ar chwydd ar ei foch ei mam.